níl séisiúr na Rásaí capall thart go fáil. Nó bhí sé lá mór na Mhánas Ó Conghaile i Listowel i gcéirí thuaidh. Gan dod ní bhí mi fianna na mná na níos mór lí na chach ach na héadaí bhí an orra. Bigí Linn saríocht agus muid a danta ríche na Rásaíochta. Fé action, sports, fashion, agus blóidir ag Rásaí Lios Tuathail. I Tosú ar a 7:00 TG4.